Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawshawr saflar lafkhoer nae guiqlanq shar-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 26 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, aqdui ghaq baq ngae, muiq-eu saflar cawba naeqlaf-eu mae. Aqdui guiqlanq aqjox-aer shar-eu tsaq nga laer maqsiq nya-eu khawf, muiq-eu saflar dawqma ngae dovnya-eu jeq manr manr-aer, aqdui-euq gharduq guiqlanq shardan mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, aqdui Kalizaq-eu daefzir lafkhoer, yawshawr saflar lafkhoer guiqlanq shar-eu-aq, gardanr coeqdui dui-eu jeq pyeufmae. Aerkhawf, yawshawr saflar lafkhoer guiqlanq shar-eu-aq, nyiq jeq jav-eu mae. Yawbae jeq-aq, nawr yawshawr saflar nae sheuqghae-awr dawq bifnaeq-eu lof-aer, nawq-eu saflar lafkhoer dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-eu mae. Nawq-eu saflar ghaqkhav lar-eu mae. Nymr nymrma tsovdav-eu lof-aer tsovdav-eu mae. Yurdav deuvma 1 deuvzaq 20 lafkhoer aer-eu, Aerkhawf, ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf shawr duidui-eu jan-eu jeq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-awr, yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-awq laer aertaq-euq mae. 1 Gawrliqtu deuvma 14 deuvzaq 4 lafkhoer, dawqbav bav-eu tsawrhaq-aq, yawqhar yawqha taef-aer bihuiq bimanr lar-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqghaq navluf dawqbav yabav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, khoer-aq, nawq-eu nuima hawr-eu ghawrmawr-anr Miqyaer-euq baoq bibyan-eu mae. Yawshawr saflar-euq baoq pawnae nawr ghaq anrlar-awr ghaqkhav lar-eu mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf yawshawr saflar lafkhoer nae guiqlanq shar-eu nyiq jeq tiqjeq jav-eu mae. Heujeq khawf gardanr coeqdui dui-eu mae. Heupov-aq, nawq-eu saflar guiqlanq shar-eu maqngeur-a. Aerkhawf, yawshawr saflar aqyawf nawq-eu pawnae guiqlanq sharluf-eu mae. Heu-aq, aqdui nae yaerbof uqdzan-anr gui-euq khoer mae. Uqshoe yawbae jeq-aq, yawshawr saflar nawq-anr dawq bif-awr nawr dawqbav bav-eu mae. Aerkhawf, nyiq jeq tiqjeq heu-aq, dawq maqjav-a. Nawr siqnya-eu dawq hawr-eu maqsiq nya-eu dawq nae ngaeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, yawshawr saflar nawq-eu pawnae saf ghawr-eu lof-aer manrdov lef-eu mae. Artiv heutiv-aq, yawshawr saflar nawq-anr tiqbyan ni uvlanr le-awr, nawq-eu pawnae Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer guiqlanq shar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawshawr saflar nae nawq-eu pawnae guiqlanq heulof-aer bishar dan nar-aq, dovle-eu jeq khoer-aq, yawshaef khanqsaer sanr duidui-eu mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 27 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiqghaq-eu nuima-anr povtser haw-eu Miqyaer-aq, muiq-eu saflar-euq nuinoeq-anr siqnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, muiq-eu saflar-aq, tsawrshawr deuq-eu gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer guiqlanq shardan-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu nuinoeq hawr-eu nawq-eu ghovshaw nya-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, yawshawr saflar nawq-eu pawnae byaqdov lef-eu jeq pyeufmae. Deuvzaq 28-anr aertaq-euq, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawshawr saflar nae nawq-eu pawnae guiqlanq bishar dan nar-aq, nawr Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daefnya-awr, garma yawmuiq kanr taef-aer cannya-eu mae. Yawshawr saflar-euq baoq lafkhoer nae guiqlanq shar-eu-aq, maqaer jircoer-eu guiqlanq hawr-eu yawmuiq jeq ghawqmyani jav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer guiqlanq bishar-eu gharduq, ngamaf-anr poeqdui lawqdui dui-eu yawshawr saflar bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Nymq-mr aryamq lafkhoer keuvni, ngamaf yawshawr saflar-euq lafkhoer nae guiqlanq shar-awr, ngamaf Miqyaer-euq baoq byan-eu ma. Ngamaf Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui guiqlanq aqjox-aer shar-eu tsaq nga laer maqsiq nya ngae, yawshawr saflar aqyawf aqdui-euq lafkhoer nae guiqlanq shardan luf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-eu daefzir-aq, yawshawr saflar lafkhoer nae guiqlanq shar-eu-aq, gardanr coeqdui dui-awr nae aryaer huiqdui dui-eu naqba tiv pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, yawshawr saflar-anr maqghoe nar-aq, aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer guiqlanq maqshar nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer uqtaf, aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr aqdir ma-aer maqghov shaw nya-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, yawshawr saflar-aq, nawq-eu ngaq-eu lafkhoer jawr nae Yeqsur Kali-anr panmaeq naeq-eu ghaq pyeufmae. Aqdui Miqyaer-anr bae bisiq nya dzaeqlar-eu gharduq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui Kalizaq yawqghaq navluf-eu daefzir-aq, yawshawr saflar lafkhoer dawqbav bav bav-aer guiqlanq yashar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr bihuiq bimanr lar nya-eu garma pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.